jutulaadi 17,4 km 6 tundi. Hinnanguline, et täna päris varakult väljas, kell on 6:03 ja lihtsalt seal öömajas oli mingi suur grupp, siis otsustasid, et täna kõik startime kell 6 ja siis kuidas minagi saan, et hakkasin kell 6 tulema. Nimelt see ilm pidi hiljem ära pöörama. Aga siit tagasi vaada siis sellele Adishu külale. See on siis minu öömaja. Kus vaata koht. Noh, see majutuskoha perenaise või peremehe või selle pere koer. Noh, kui lippab aga ees ja järel ja teeb oma koera toimetusi. Taipamata, et ta juba kodust üsna kaugel, aga kergelt. Ma tunnen tibotamist juba. Selja taga on päris tume. Noh, suur väemassiiv ees. Valge katasega on täna muidugi pilvistamatunud. Liustik on kohe päris lähedal siin. Ning siit osutub viite siis sellest kulust ära pööramisele. No ork saab lihtsalt otsa ja siis läheb ronimiseks ja siuke mägi on ees. Jõe takistus! Oh my god, kuidagi siit kampakist nii saime üle. Right, well done. Noh, seal toimetab. Need vasakul kaks inimest, need olid siis kõige tälgemad matkajad, kes tegelikult välja mõtlesid, kus kohad siit üldse üle jõe saab. Teine mees ütles sealt allapoolu. Seal on veel jäisem pool, no ta sai ka üle, aga tema telefon läks katki. Uskumata, ma olen tagasi. Sealt alt jõe juurest suvalise koha pealt üles ronida läbi metsa ja võsa ja see oli ka umbete tegemine. Aga ma ei saanud siin minna teisi ootama, et lihtsalt seisma jääda, sest mul jalad oleks liiga külmaks läinud. Aga siin nüüd liustikule veelgi lähemal, kõrgemal. Rada on siis siit edasi selline päris mudane. Aga nüüd pärast seda jõest läbi tulemist mõtled, et mis see vähe, et ma muda ikka teen. Ja väike tagasi vaade. Ja meil näha, et need kõige tumedamad pilved on kadunud. Et miks see vesi nii jäime seal jões oli, aga nagu näha, see jõgi tuleb otseselt liustikust. No eks ta ongi hea vesi. Aga no nii täiuslik mägede panorama, et vaata ei mästa. Vau. 2721 meetrit ja minna 9,5 kilometrit umbes 3 tundi. Ja siit juba avanevad vaated teisele poole. Et vaata korra selja taha. Üli ilus. Selt alt poolt muidugi pilved jälle kerkivad. Ja selle suure mägede müüri jätan nüüd selja taha ning suundun siit olu põhja mööda. Edasi teisele poole. Praali on jäänud 6,7 kilometrit. Vahepeal siin reklaamitakse veel mingid parasemid pealiste maju. No sealt ülevalt nüüd joad ja jõed või mis nad iganes on. Niled tulevad. Ja rõõm on näha, et ilm on ilusaks ja soojaks läinud, et sai soojendust lõssi seljast maha võtta. Ehkki vahepeal oli küll nii külm, et mõtlesin, et peaks veel vatte otsima. Aga nüüd pole viga.
Halde küla esimene asula, mida ma siis Adichie edel näen. Siin muidugi kutsutakse kohe kohvikusse. Itaali küla siin oma kivikukesega. Aga ma nüüd astun vähekene edasi. Mõned kilomeetrid või paar kilomeetrit, sest majutus on mul lalk loodis. Ja tänase matkapäeva sihtkoht paistabki. Sweet home. Ja päris tagasihoidlik, aga jällegist. Et arvestades, et mägedes, kus asub, siis hea, et on siuke voodikoht.